ATR yayını devam ete. Men Elmina Seydbulayeva eñ aktual meselelerni ve bizim milletimiz içün müim vaqialar aqqında söz yürsetecem. Ukraina Rusiyenen yañı protokolnı imzalamağa istey. Birleşken Milletler Qırım rezolütsiyasını yañarttı. Çonğar ve Kalançak kiriş-çıqış noqtaları ğayrıdan çalışıp başladı. Ve yayınımızğa qoşulğanlarnı epsilerini selâmlayım ve bizim musafirimiz Qırımdan Edem Dudakov, milliy areket faali. Hoş keldiñiz, Edem ağa. Selâm aleyküm. Ve gece aslında Amerikada böyle bir leyhanı qabul ettiler, Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ komiteti işğal etilgen Qırımdaki insan aqları boyunca yañı rezolütsiyasını qabul etti. Keliñiz baqayıq. Tecavuz neticesinde zapt etilgen territoriya ya da mal-mülk qanuniy olaraq tanılmaz. Terrorizm qabaatlavı esasında faallerniñ kütleviy tutuluvı ve insanlarnıñ aqları bozuluvını takbih etemiz, hususan Qırım birdemligi areketiniñ faalleri yaqalanmasını. Başqa fikirde olğan insanlarnıñ tutuluvı ve taqip etilüvini toqtatmağa çağıramız, bu sırada işğalden evel aytqan fikirleri içün. Tecavuz memleketiniñ ordusına hızmet etmege çağırıluv ve hızmet etmege istemegenlerniñ cinaiy davalar esasında taqip etilmesini takbih etemiz. Qanunsız tutulğan Ukraina vatandaşları azat etilmesi ve olarnı Vatanğa qaytarılmasını talap etemiz. Halqara advokatsiya çerçivesinde eki ve çoq taraflı seviyede Rusiye tarafından insan aqları bozulğanı aqqında qabaatları açıqlanmasını çağıramız. Edem ağa, körgeniñiz kibi, endi rezolütsiya qabul etildi. Bu birinci rezolütsiya degil. Aslında, Qırım içün rezolütsiya bu nasıl emiyetini taşıy? Siz içün? Moral tarafından bir, elbette, faydası vardır. Amma bilmeyim, Rusiyağa bir türlü tesir eteymi, etmeymi. Çünki o şimdi öyle bir devlet, aslı bu halqara teşkilâtlarına çoq qulaq asmay desem olacaq. Çünki öz böyle siyaseti, evelki sovet ükümetiniñ siyaseti desen olacaq. Amma bir taraftan bu diger milletler arasında Qırımnı Rusiye tanımamasına bir sebepçi oladır. Amma bular Rusiyege tesir etmey. Başqa devletler içün nasıl? Bu sanktsiyalarnen bağlamaq mümkün ya da yoq? Sanktsiyalarğa elbette tesiri vardır. Em apishanede oturğan adamlarğa da bir moral tarafından bir fayda vardır. Belkim de ümütleri var, düşünceleri var, anası, anaları, babaları var, olar episi bir, episini işte köz aldına alıp, o da bir moral tarafından yardım olsa, o da balaban iştir. Ve bu tintüvler aqqında da anda söz yürsetile. Aslında, körgeniñiz kibi, endi Qırımda bu mahkemeler devam ete, vatandaşlarımızğa nisbeten. Siz bunı nasıl, ne sebep ile, mına, Rusiye Qırımnı işğal etkeninden berli altıncı sene kete, amma böyle tintüvler bitmey Rusiye tarafından, FSB tarafından? Baqıñız, Üskütte böyle bir vaqia keçti, Alakat fakiası, faciası. Alakatta iştirak aktiv etken soylarnı birinci aldılar, aldılar, soñ aldılar oları, işte, olarnıñ tarafdarlarını, fikirdaşlarını aldılar. Soñ olarnıñ balalarını başladılar almaya. Soñ olarnıñ aslı kelecek köyüñ adamlarını başladılar aldırmaya. Aslı da böyle bu demokratiya ne bilmegen şey, böyle imperialistik tarafından bu devletlerin aslı da böyle siyaseti. Başta aktiv adamlar alay, soñ yavaştan, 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 yavaştan aşağıda tüşe. Öyle bir zamanlar kele, belki Stalin vaqıtları kibi olacaq. Elbette, şimdiki dünya evelki dünya degil. Elbette, şimdi bir anekdot içün apishanege almazlar. Amma vaqıtla er kün duyayıq ki, bu olarıñ işte prezidenti qartay, qartayğan başlay işte qorqmaya, kendi coyacaq prezidentligini dep beklemey qorqay. Onıñ içün basay, ezey bu şeyler Rusiyada şimdi. Edem ağa, epimiz bilgenimiz kibi, bu Hansarayda vaziyet olğanda siziñ yardımıñız ile böyle bir malümatnı ala edik. Şimdi vaziyet nasıl anda? YUNESKOdan keldi böyle bir doklad olıp yaptılar ve ayttıqları kibi ozaboçennost çıqardılar, amma degişmeler çoq böyleden olmadı. Evelki podrâdçikları tekrar kenara sürdiler, yañı podrâdçikleri aldılar, amma biz yañı proyektni bilmeyik. Amma bu yapqan restavratsion yapqan Han camisine bu kün doğu tarafından bütün çatlaqlar şimdi peyda oldı. Baq nasıl onı başta varıp bütün şatısını çıqarıp yengilletti rekonstruktsiyaları. Soñ o suya pişti. Çünki tepeden bir naves yapmadılar. Soñ onı betonlarnen ağır daa beter bastılar. Onıñ içün mana bu çatlaqlar şimdi peyda oldı. Onı nasıl toqtatmaya bilmeyler. Onı aslı da bu Kirişlerin de, bu balkaların da problemaları, olarda da çatlaq başladı. Çünki kleylengen bankalar, olarnıñ içinde çatlaq başladı. Onıñ içine kleynen bir, böyle bir germetik etip bir şeyler yaptılar, elbette, amma çatlaqlar toqtamay. Onıñ içün Büyük Han Camii restavratsion işlerini bitirip olmaylar. Eger de bu ekinci korpus, işte bu esas korpusu da öyle yapacaq olsañız, elbette, Han sarayımızı coyarmız. Onıñ içün YUNESKO bu taraftan aktiv, eger bir bassa bu Rusiyaya qarşı, belkim bir deñişmeler olur, dep ümüt. Yani bu tek birinci böyle körüşüv olğan edi, Qırımda. YUNESKOdan birinci kere, YUNESKOdan birinci kere çıqtı, amma Rusiye taraftan bu balaban bir kritik yaptı. Demek, biz o qadar tamir iş yapayıq da, bular bize ne qarşı yapaylar? Tamir iş yapmaq kerekmey, restavratsion iş yapmaq kerek. Men er vaqıt bunı aytayım, tamir degil. Ondaki bizim semetdeşlerimiz, bu Han sarayda çalışqan, bu glavnıy arhitektor olıp çalışqan Rustem bey, müzeyin rehberi, men olara qarşı degilmen. Olarıñ indemeyler, qarşı çıqmaylar, añlamaylar. Anda, misal içün, Server Ebubekirov var, Bağçasarayda bu rehber olıp çalıştı, qaç yıl bu Han sarayını bilgen adam. Onıñ yanına bile kelip bile sorağan adam yoq. Ve mevzunı devam eterek, aslında mına Normand formatı yaqın vaqıtta körüşüv olacaq ve anda Qırım meselesi muzakere etilmeycek. Bu aqta Tış işler naziri Vadim Pristayko BBC neşriyatında intervyüsında bildirdi. Keliñiz diñleyik. Normand muzakeresi Qırım meselesine toqunmay. Qırım diger formatta muzakere etilecek, dep qayd etti Vadim Pristayko. Aytqanına köre, Birleşken Milletlerniñ minberi bu formatnıñ birisidir. Mına körgenimiz ki, Normand formatında Zelenskiy ile laf etkende o aytqan edi, Qırım meselesi köterilecek, Pristayko ayttı, olmaycaq. Ne sebep ile devletimiz Qırım degende birinci sırağa qoymay Qırım meselesini? Bu birinci Norman formatı toplağanda olğan şey, elbette, bugünki vazife degildir. O ağır vazifetlerde olğan, işte, o vaqıt ükümetimiz öyle bir qail oldı bu şeylerge, amma endi olar bölmeye isteyler. Qırımı ayrı, Donbassı ayrı demege isteyler, amma men bilesem, bu yañlış şey. Bu, birinciden, Bu Putinniñ fikiri, men bilesem, onı keçireler. Çünki o Qırımı bu işte peregovorlardan çıqarmaq istey. Ne aytmaq isteyim? Bunı çoq aytar, episi aytar. Birinciden, eger de bir muracaatqa ya da bir qorquv köstertmege kerekmey. Eger bizim işte prezidentimiz anda baracaq olsa, bir qorquv ya da bir muracaatlara çıqaracaq olsa, ya da bir isteklerini aytacaq olsa, onı talap etmek kerek. Bir muracaatnen çıqmaya kerekmey onıñ içün. Eger muracaatnen çıqacaq, eger qorquv duysa, odan beter yapacaq. Çünki bu ükümet geldi kelecek öyle o Qaç yıllardan berli, endi 300 yıllardan berli qomşu milletlerge basan ükümettir. Onıñ içün kim olsa. A bu devlette siz köresiñizmi, bu devlet olmasın Normand formatında, olardan da Donbass aqqında söz yürsetecekler, yañı ükümet Zelenskiyniñ yolbaşçılığında Qırım meselesi köterilemi, aslında kerekli derecedemi köterile? Yoq, kerekli derecede köterilmey, elbette. Men bilesem, olar, işte, bu Rossiyanıñ rehberlerine bir piyazlap bir şeyler almaya isteyler, elbette, bu işleri toqtatmaya kerek isteyler. Menimcesine, aşıqmaq kerekmey bu meselelere ve bir pozitsiyonı coymaq kerekmey. Menim fikirim bu. Elbette, men mında yaşaymayım, senincesi çoq siyasetni bekim yaqın bilmeyim, amma işitken, işte, ATR baqamız, başqa bir Televizion leyhaları baqamız, ondan bilgen şeylerni men aytayım. Onıñ içün deyim, bir muracaatqa çıqmaya kerekmey, bir tek talap etmek kerek, boşatmaq kerek. Men bilesem, olarğa da pek ağır bu sanktsiyalar, ağır bu pension nelerni kötergenlerine, pensiya çıqarğan yaşlarnı kötergeniniñ de sebebi budır. Ve Qırım meselesini devam eterek, mına, Qırım ve Qıta arasında rekonstruktsiyadan soñ Çanğar ve Kalançak kiriş-çıqış noqtaları açıldı. Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl açılğan noqtalarına izaat berdi. Memuriy sıñırda yapılğan şaraitlerge emiyet bermek kerek, bu kerçekten de psihologik tarafından tesir ete. Men özüm de sıñırnı sıq-sıq keçem, oñaytsız şaraitlerge rastkelem. Kerçekten de pek menfiy tesir ete. Onıñ içün şaraitlerni abadanlaştırmaq kerek ve anda çalışqan hızmetniñ işlerini eyileştirmek kerek. Ve Tamila Taşeva, Qırımdaki Ukraina prezidentiniñ daimiy temsilcisiniñ muavini, bağımız bar. Tamila hanım, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, dobrogo veçera. Tamila hanım, şimdi kiriş ve Çanğar ve Kalançak kiriş noqtalarında açıldı. Aslında nasıl seviyede ve anda ne olıp keçti? Tafsilâtlıca malümat sizden eşitmege isteymiz. Сьогодні нарешті був відкритий контрольно-пропускний пункт в'їзду-виїзду, тобто режимна зона, де над якою працювали останні кілька місяців після доручення президента України губернатору області Юрію Гусєву. Сьогодні відкривали режимну зону, це була оновлена зона, дійсно над нею над стимулюванням відкриття цього режимного об'єкту працювало багато правозахисних організацій, окремі державні органи влади. Нарешті це зробили, стало це можливим. Ми сьогодні його подивилися. Це дійсно абсолютно інший підхід до людей, які живуть на окупованих територіях, тому що нарешті Україна як держава дійсно повернулася до своїх громадян, які живуть на окупованій території, обличчям, тому що показала свою турботу. Це дійсно дуже гарно зроблений контрольно-пропускний пункт, але це тільки перший етап реновації контрольно-пропускного пункту. Далі має бути відкрита сервісна зона, яка буде передбачати і автомобільну стоянку, і пункти медичного забезпечення, і ЦНАПи прямо на адміністративному кордоні. Тобто це ті послуги, які потрібні людям, які подорожують з окупованої території на підконтрольну. Çoq sağ oluñız, Tamila Taşeva, Qırımdaki Ukraina prezidentiniñ daimiy temsilcisiniñ muavini edi. Edem ağa, siz nasıl baqasıñız böyle restavratsiyalar, bu menfiy tarafı? Tamir işler, restavratsiya degil. Vaqtınca tamir işler aytalar. Andan Çaplınkadan keçtim, endi qaytqanda körecem. Ebet, adamlar içün tikaran tüşünmek kerek. Mıtlaq onı, bunı yaptıq da, endi Ukraina mana bu şimdiki sıñırlarnı, işte, qabul etti demey olmay öyle şeylernen. Evelden öyle bir laf yürgüzürler, amma çoq adamlar keçey. Episi onda mıtlaq varğanları, anaları, babaları yaşay onda, soy-sopları yaşay, öyle adamlar var edi, evleri var anda. Çoqusı bu adamlar qatnay o taraftan bu tarafa. Onıñ içün bazı sefer anda, işte, olğanda, qış oluy, yaz oluy degende, o taraftan bir elementar bir neler olmaq kerek. Bilesiñiz, Edem ağa, bazıları vatandaşlarımız, endi Qırımda yaşağan, em de mında yaşağan soyları aytalar ki, eger de bu tamir işleri yapılsa, demek, Ukraina Qırımdan ayırılmamağa istey. Yoq, qabul etmeyim. Böyle de fikirler bar. Yañlış fikir, yañlış fikir, men bilesem. Aytayıq ki, bu post deyik, vaqtınca ki post, lâkin o post yapıldımı? Adamlar andan keçelermi? Bir izin alalarmı? Demek, olara bir iş olmadı, bir şariyat yapmaq kerek. Siziñ fikriñizge köre, daa neler anda olmaq kerek? Nasıl böyle bir idareler bu vatandaşlarımız mında kelip öz meselelerini çeze bilecekleri? Birinciden oquv tarafından, çünki mına men Bağçasaraydan alayım, çoqusı ukrain tilinde böyle fakultativ oquylar, varıp işte mektepte degil, başqa yerden işte ocalardan oquylar, o şeylerde. Ukrain tarafında, ukrain tarafından böyle bir derslikler olmaq kerek, böyle bir yayımler olmaq kerek internetten, onı balalarımız baqmaq kerek. Elbette, bizim çoqusı balalarımız eki mektepte oquylar, bir Bizim milliy mektepte oquylar ve mından keçip bu taraflarda da oquylar. Bu Herson vilâyetinde oquylar çoq bizim balalar. Elbette, olara bir yardım etmek kerek bu yaşamaq meselelerine. Bu tarafından universitet, mana Tavriya universiteti mında keçti. Belkim de bizim KİPU universitetin bazı fakultetlerini keçirmek kerek deyim men. Çünki, bilesizmi, bu ideologik tarafından balalarımızı qoçalmamaq kerek. Men, misal içün, evde bu Rusiye kanallarını yasaq ettim baqmaq. Tek film olsa, baqa bersin, amma Amma bu qorantalarnen de bağlıdır. Qorantanen de bağlı, amma. Ve keliñ şimdi Bütündünya qırımtatar kongressi yarın ötkerilecek ve onıñ prezidenti Refat ağa Çubarov bağımız bar. Refat ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Efirimizde em de Edem ağa Dudakov da bar. Beraber böyle efirni keçiremiz. Refat ağa, aytıñız, yarın kongresste, icra komitetiniñ toplaşuvında nasıl meseleler köterilecek? Ne aqqında söz yürseteceksiñiz? Şimdi yarın baqılacaq meselelerni yarın toplantınıñ başında bu icra şuranıñ azaları qabul eterler, amma leyhamızda şimdi orada bu ötkerilgen zaman, körüşmediğimiz zamanda neler yapıldı, böyle esabat verecek. Diasporamız yapqan çalışmalarını da seslendirecek ve epimize bildirecek. Şimdi yaqın kelecek senelerde bazı ülkelerde böyle körümli böyle olaylar keçecek. Misal içün, Litvaniyada 2021 sene Tatar yılı deyip, Litvaniya Tatar yılı deyip, böyle devlet şekilinde ilân etilecek ve biz burada bir program qabul etmege isteyik. Planlarımızı erteden, çünki eki sene devamında, eger o programmamızı qabul etsek ve yerine ketirsek, Litvaniyada işte 2021 senecek orada Hacı Girey'in abidesini yasamaq, daa bir şeyler. Ondan soñra, bilesiñiz, endi yeni kongre toplamasına vaqıt keldi. Geçen kongremizin toplantısı 2015 sene avgust ayında Ankarada ötkerildi edi. Şimdi beş sene geçti, dört sene, bağışlañız, dört sene tüzügimize köre, tüzügimize, nizamnamemize köre, şimdi biz dört seneden soñ yeni toplantı ötkermege kerekmiz. Ve şimdi bu yeni kongreniñ toplantısı ne zaman ola bilir deyip qarar alacaq. Añladığıma köre, çoq arqadaşlarımız kelecek sene, 2020 sene bu birinci yarım parçasında, işte, bilmeyim, nisan ayı olurmı, aprel, mayıs ayı olurmı, kelecek kongrege azırlıq yapmaq içün bu qanunı qabul etmege kerek. İşte böyle, daa diger sualler de bar. Elbette, bu durumnı Ukrainada, Ukrainanıñ etrafındaki olğan siyasiy ve diger bütün bu olğan areketlerni baqacaq ve böyle kendimiz becerdigimiz qadar bu deñişmeler, bekledigimiz deñişmeler olması içün bazı arqadaşlarımız tarafından teklifler ola bilir, deyim ve onı olarnı da muzakere etecek. Refat ağa, eger de hatırlasañız, Mustafa ağa Türkiyede olğanda, anda prezidentnen, Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdoğannen körüşken edi. Ve anda aslında caminiñ quruluvı, biñ evniñ qurulması aqqında söz yürsetilgen edi. Em de Qırımtatar Cumhuriyeti aqqında böyle kibi sualler yarın muzakere etilecekmi? Şimdi baqıñız, elbette, bu meselelerin de qonuşırıq. Şimdi burada bir böyle bir añlatma isteyim de, bu bizim bağlantılarımızda çeşit türlü mevzular qonuşa bilinir ve belki de bazı meselelerde Bizler beklediğimiz fikirler de seslendirilir, amma bazı yerlerde seslenilgen böyle meseleler yerine kelincek biraz vaqıt ala ve o sebepten şimdi siz de söylediñiz ki, bu bin ev meselesi, bu mevzu da böyle seslenilgenden çoq vatandaşlarımız Bizge aman baş urmağa başladılar, ne vaqıt olacaq, bazıları da ya ne vaqıt biz de buları qullana bilirik. Şimdi bu meseleler daa soñunace qararlar alınmadı, amma böyle istekler ve teklifler seslendirildi. Ve elbette yarın biz buları da qonuşırıq ve bizim taraftan neler yapmağa kerek, da bu seslendirilgen mevzular yerine kelsin. Çoq sağ oluñız, Refat ağa Çubarov, Qırımtatar Kongressiniñ prezidenti ve endi daa birinki meselege, Qırımtatar Cumhuriyeti aqqında söz yürsetecekmiz. Mında Qırımdaki Ukraina prezidentiniñ daimiy temsilcisi Anton Korineviç akimiyet qırımtatar milliy muhtariyeti aqqında nasıl tüşünceleri olğanını bildirdi. Muhtariyet aqqında söz yürsetkende, bizde böyle bir pozitsiya bar, bu sualni bizler muzakere seviyesine çıqarmaq kerekmiz, bugünki künge olğan muzakerege köre, daa keñiş olmalı. Cemaatqa muhtariyet manasını añlatmalımız. Mında separatizm telükesi olmağanını bildirmelimiz. Şimdi biz köremiz ki, cemaat onıñ manasını yahşı etip añlamay. Edem ağa, körgeniñiz kibi, em de Poroşenko vaqtında, em de şimdi Zelenskiy vaqtında qırımtatar muhtariyeti aqqında söz yürsetkende bir sıra böyle bir tevsiyeler yañğıray. Ne sebep ile bu künge qadar böyle munasebet, akimiyetniñ qırımtatarlarğa nisbeten böyle munasebeti? Birinciden, olar añlaylar ki, qırımtatarlardan başqa pek az tarafdarları Qırımda. Eger kim belli, bazıları mında aytıylar, mana, saylavlarda az adam çıqtı ve o sebepnen Ukrainaya bir yahşı baqmaya başladılar dese, bu yalan. Öyle degil, bir şey degil. Baqıñız, olar düşünüyler ki, rus dünyasını degiştirerek dep. Amma bu bir vaqıt olmaz. Pribaltikanı baqıñız. Andaki ruslar anda yaşaylar, şairetleri Rossiyadan bir qaç yüksek yaşayğanları, amma Pribaltikaya rus dünyasını ketirmege isteyler. Rus dünyası bu hastalıq. Bu bugün peyda olmadı. Başta o pravoslavnıy mir derler onı, soñ kommunistskiy mir oldı, endi rus mir, russkiy mir dep deyler, amma bu bir ideologiya. Onıñ içün degişmeler, bir türlü degişmeler bularnıñ fikirlerine yoq. Bu hastalıq. Bunı tek Nürnberg düzetir, başqa bir türlü düzetmek onıñ içün. Amma mındaki rehberler işanıylar ki, buları bir fikirlerini Ukraina tarafmaya burmaya. Bu bir vaqıt olmaz. Onıñ içün em bize, em size deyin kibi, eki tarafa, eki soruya oturırlar. Eger bir planları olmaq kerek birinciden. Aytayıq, yarın Qırım qayttı. Nasıl planları bar? Barmı? Yoqmı? Eger territorial avtonomiya desinler, nasıl olsun bu ekonomik avtonomiya desinler, çoqluq kim anda? Kim çoqluq etecek, o da dügünü çalacaq. Demek, separatik işleri Nas bu vaqıtca istedi, öyle de devam etecek. Onıñ içün Ukraina kendisi bunı tapmaq kerek, bu yolu tapmaq. Tek bizge bergen avtonomiya bu separatik işlerni toqtatır. Çoq sağ oluñ, Edem ağa Dudakov, qırımtatar milliy areket faali. Çoq sağ oluñ kelgeniñiz içün. Ve beş daqiqadan soñ yayınımıznı Zaman devam etecek. Şevket Namatullayev kün devamında olıp keçken vaqialarğa yekün çekecek. Men ise Zamandan soñ sizlerni qarşılamağa azırım. Biz ile oluñız. Cumaertesi.